dengan saya Guntur Pam. Kali ini saya berkunjung ke salah satu kandang plasma dari kemitraan yang ada di Salatiga. Dari info yang saya dapat, kandang ini per periodenya selalu turbulensi, teman-teman. Coba kita lihat yang ada di dalam, apa saja yang menjadi penyebab penurunan performanya. Oke, coba kita masuk. Lagi proses bersih-bersih ini, teman-teman, untuk persiapan pengisian DOC-nya. Mungkin di minggu-minggu depan atau minggu kedepannya lagi. Oke, kita lihat untuk sisi depannya untuk calling padnya. Biasanya untuk para pengupgrade kandang atau tukang setting alat lupa menghitung kapasitas inlet yang disesuaikan sama lebar tinggi kandang atau lebar kali tinggi kali panjang kandang. Biasanya lupa. Biasanya peternaknya juga pengennya ngirit, yang akhirnya secara performa nggak bisa stabil. Oh, ini teman-teman, ini adalah sel decknya, sel deck kandang dengan ukuran 12 kali 120. Ini adalah penyebabnya. Diasumsikan sel deck ini harusnya minimal ada di 18 meter, teman-teman. Dengan basis hitungan 8 blower, ruangannya tingginya 2 meter. Untuk lebih gampang cara ngitungnya, pakai perkalian setiap satu blower itu membutuhkan 2 meter persegi cooling pad atau tempat masuknya udara. Ini dia. Ini harusnya 3 gang, teman-teman. Itu ada 1, 2, 3. Harusnya sebelah sini masih ada 1 kolom lagi yang harus terpasang sama cooling pad. Oke. Mungkin ini salah satu permasalahan yang dihadapi sama plasma yang ada di kandang ini. Menurut ABK-nya tadi sempat bincang-bincang, katanya umur 25 up ayam selalu penting dan pertumbuhannya selalu gembos di belakang. Oke, kita amati bersama. Tuh, itu yang sebelah kanan 12 meter cooling padnya, yang sebelah kiri 12 meter. Yang kalau disesuaikan dengan hitungan meter persegi volume kandang dikali panjang dikali jumlah blower, harusnya ketemunya di 18 meter, teman-teman. Di 18 meter panjangnya total areal cooling pad untuk cooling padnya. Oke, untuk dijadikan sebagai referensi teman-teman peternak kandang ayam boiler, dengan adanya
kasus ini mungkin bisa jadi pelajaran bersama. Perhitungan kandang yang bagus bisa menentukan atau memperkecil hal-hal yang tidak diinginkan dalam proses pemeliharaan penggemukan ayam broiler. Jadi hitungannya setiap satu blower hitungannya adalah membutuhkan 2 meter persegi, syukur bisa lebih dari satu sisi titik inlet. Misalnya satu blower itu kalau kanan kiri berarti membutuhkan 4 meter persegi, atau kanan 2 meter, kiri 2 meter. Coba kita lihat blowernya. Kelihatannya untuk blowernya juga sudah bagus, sudah sesuai standar. Ada 8 titik count butterfly, 1,5 HP, 3 pas. Itu dia penampakannya. Oke teman-teman, ini Pak D lagi ngerok-ngerok berambut buat pupuk sayuran. Lemas guys, Mas Bos. Oke, cukup sekian. Tetap semangat dalam pemeliharaan ayam broiler. Selalu berhati-hati dalam proses pemeliharaan ayam broiler. Sampai ketemu di lain waktu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.